Við ætlum að skoða hvernig við teiknum hringi í þessu myndbandi. Við förum í Sketch, Create Sketch, veljum vinnuflöt. Við smellum á Circle. Það eru nokkrar leiðir til þess að teikna hringi. Það út frá miðju með því að nota 2 punkta og nota 3 punkta. Einnig tangent, en ég fer aðeins í gegnum þá á eftir. Skulum byrja á því að teikna hring út frá miðju. Við erum í Fusion eru ekki stillt á radíus, þannig að við erum í rauninni að taka þvermálið. Ég smelli hérna og þá er hringurinn kominn. Ég get farið í Sketch Dimension með því ít á D takkan og þá fáum við mælistikuna. Ég get mælt hérna yfir og þá sjáum við hvað er langt og við getum breytt. Ef við verum vön að nota radíusinn, þá er ágætis möguleiki að bara byrja því að teikna línu í þá lengd sem við vitum að radíusinn er. Segjum að við erum með línu sem er kannski 40 og hún er bein. Við ýti á Enter. Þá getum við farið aftur í Sketch og hring og farið út frá og smellt hérna inn í punktana. Þá erum við búin að búið til hring sem hefur radíusinn 40. Ef ég ýti á Escape og eyði þessum formum sem við búin að búið til hér, Delete, valdi báða hringina og ýti á Delete takkan á lyklaborðinu. Ég ætla að fara núna aftur í hringina og teikna út frá 2 punktum. Það er mjög svipað, við erum að vinna með þvermálið og teiknum hring út frá 3 punktum. Þetta er allt sömu lögmálin. Ýti aftur á Escape og eyði. Varðandi tangent möguleikann þá skulum við smella á Sketch og hring og við þurfum til þess að búa til tangent hring eftir línum, þá þurfum við að búa til línur fyrst. Skulum búa til dæmis horn sem er svona. Skulum bara hafa það. Já, ég ætla að ýta á Tab takkan og velja bara 28 gráður. Svona, þetta eru 2 línur. Ég ætla líka að búa til ferning sem er alveg lokaður. Svona. Ok, ef ég fer í Sketch og Circle og Tangent eftir 2 línum og við veljum þessa línu og veljum þessa línu og þá getum við búið til hring hérna inni og sleppt. Þannig að það sem mann snerti línunar, það er rauninni þar sem ræðist stærðin. Nú skulum við fara aftur og gera þetta eftir 3 línum og þá förum við í hring og í tangent, veljum þessa línu og þessa línu og þá erum við rauninni búin að búa til hring eftir þessum 3 línum. Og eins og áður við getum gert Stop Sketch, við getum tekið þessi form og breyttum yfir í þrívídd með því að ýta á E. Ýta á Enter, kveikja aftur á sketsinum hérna, getur jafnvel dregið þessi form upp. Með því að halda shiftinni þá getur ég valið fyrir nýtt form og ýta á E og við lyftum upp formum. En það eru sem möguleikar. Takk fyrir.